Kuidas elada, kui katust pole pea kohal? Tuleb võtta laenu. Laenu saab siis, kui katus kindel. Ma ei mõtlenud jumala ikkut. Ma selle jooks, et sinna katust saada, ma ei ole seda küsinud. Sellise dilemmaga puutusid kokku Maris ja Lembit Pärnumaalt Kohra külast. Vaatamata kõigele leiti siiski lahendus ja kodutunne aitab omalt poolt kanalisatsiooni ja lastetoa ehitusega. Kodutunne Kanal 2 täna kell 20. Kohe pärast reporterit.